ngasisu channel asina puduna lakchari mayamgi awa pothanabagidamagta phungawari kaina macha pokpada macha ahum pokhibagi wari thaina mamangaida kai amakhakna matam leiba kibikta tumba chaba changdana kainau chingchomba kouba nongpok ningthaubu yamna kanna ningjarami asumna kai asina asukki mati nongpok ningthaubu ningjabasi nongpok ningthauna ubiraduna thaujanbirage ningduna nongma kai adugi manakta lakbirami aduga asumna hangbirai aigi inai oiriba pamba kairen nahakna aibo asukki matik chetna thagonabasi ai pele naning thungdaba kari lei nangna apamba karino hayu haibire matam aduda kai aduna nongpok ningthaugi mafamda thot menglaba wahaina haijarai he khoyum lainingthau nongpok sana chingdol pokta chatkena ningtam phangena kha tau nanai aikhoibu loina biriba lainingthau nanai aihakna ibungo bu ningjabadi atai amagi nattedo nanai aigi iteng pangbinaba aigi ni haiba icha isu amatta leijade aduna icha phangjage haiduna ibungo bu ningjabani haina khummi matam aduda nongpok ningthauna kaigi mafamda adudi kai nangdi nangi nachadi kaya pami haina hangbirami matam aduda kaina nongpok ningthauda munna yenglaga he ibungo nanai di manglam chattagi aigi icha haibadu amatta phangjaraktre aduna icha chahum pamjai haina haijaraklammi kaigi wadu taraga nongpok ningthauna kaigi mafamda nangna ninglibadu thungjaro haina takpirammi adudagidi kaido macha chahum phanglagani khanduna machinda chahum haina sonduna harauna mayum tamna lakle kai aduna harauna chakhraba ngaihaki matungda nongpok ningthauna kai amana mahaki mapunchida macha chahum poklabadi atai thawai panbasing asidi karamna hingani haina khanba haurakle matam aduda nongpok ningthaugi manai soribon kaubo uchek ama leirami soribonda sinaraga kaigi macha chahum pokjaro haina haidokhribasi amukta semdo ahodaba yadre khanduna nongpok ningthauna soribonbu kauraklami nongpok ningthauna kaurakpa matam adudadi soribondi arapa umang amada machinja kanna thiri mabungona mabu kauba tarabada kari thabaki oirangadabano khanduna prap yamna tuna mafam adu thadoktuna pairakle nongpok ningthaugi manak yaurabada soribona he ibungo nungbi sidaba khongne naba nungnaw nadaba khudanaba yotki chaisu suba sengi khurum tongba tajin taton tumbabu khusunaba lainingthau ibungo nanai ehakpu kaubibabu kari aruba thauram thauda leibage hangjarai matam aduda nongpok ningthauna asumna manaida takpire aigi inai achanba soribon aidi wakhal amadagi kai amana macha pinabiu haiduna nirabada aina nacha kaya pami hangbada kai aduna macha chahum pami hairabada nangna ningba thungjaro haidokre kaina macha chahum poklabadi malem taibang pan asidi mangba tare haujikti sa uchekta nattana taibang mi phawba kaina machinjak oige honaraglabadi taibang miyoiba singsi asukki matik awaba ama oiba tare mina awaba taba haibasi aikhoigi laibak thibani wakat chamana tumpham chapang khangloidoribani punamak sing asi yengnaga nangna phagadaba ama tawduna kaina macha chahumni haina khankhriba wakhaldu amukta thugaiduna kauthokanaba tawruso takpire matam aduda soribona mabungoda haijarai he ibungo nanai ehak ibungogi yathangbudi pangthokchaningi adubu arubadi nanai tolaba uchek ehakna matau karamna kaigi wakhal adubu thugaiba ngamgadage haina hangatlabada nongpok ningthauna hairaklami phare adudi aina ngasi nangonda natik nayai ama hapirage ngasidagi hauraduna soribon kauba uchek nahakna narak mongsong singda leiringeida kanagumba atopa thawai panba amana nangina nakta hek naksilakpada nahakna hek paithokpada thawai panba ado khangprek hek khangba oiresanu chalo haujikti
nathau tawjaruro haina takpire. Soribona mabungobu khurumjaraga nanai sintha pangjarurage haina nongpok ningthau manaktagi pairakle. Soribona koipai paiduna kaibu thirakle. Asum thirakpada kaina narak amada machinda chahum sonduna chatpasi ure Soribona. Kaina lakadauriba lambi adu munna yenglaga mongsong amagi habung amada pikna masa thupchillaga lotuna leire. Kai adusu chahum sonduna lakpana Soribona loliba mongsongdu yaurakle. Matam asida Soribona matang chare khanduna kaigi mamang thangba makhong karak yenglaga sahum chauna thina phadrang launa paiduna maning thangba makhong karakta lanthokre. Matamduda kaidu khangprek hek khangduna longna hullaga mamaina nongthakta yenglaga mamit mana ithak thak chahum solamba adu khangbadagi kauthokiduna ahum haina sonkhre. Soribona khanghanbadagi kaina macha chahum hairambadagi ahum sonkhiba adudagi kaina macha pokpa matamda ahum pokhiko. Aduga atopa amana Soribon hairiba uchek asina mongsongdagi hek paithorakpada thawai panba khudingmakna khangprek hek khangba sisu masidagi haukhiko. Aduna haujik phawbada Soribon haiba uchek asina labuki lauri natraga asongba mafamdagi hek paithorakpada khangnaribani do.